Oke, what's up guys, balik lagi di channel Doni21. Pada video kali ini gua akan mengasih skin cowok yang KOF berserta suaranya, berserta plus logonya itu guys ya. Oke, pertama-tama kita ekstrak dulu. Pertama-tama kalau kalian belum download ya download dulu ya. Oke, pertama kalian download dulu, nanti linknya saya sediain di deskripsi. Nah, kalian ekstrak dulu, habis diekstrak passwordnya ada di dalam video ya guys. Langsung saja kita ekstrak. Oke, setelah kalian ekstrak file yang Android ini, kalian pindahin ke potong ke memori perangkat. Langsung kalian pencet ini guys, tanda kayak papan itu yang warna hijau itu, langsung kalian pencet guys. Lakukan ke semua file, terus kalian pencet ganti guys. Oke, habis itu kalian silakan menikmati skin KOF gratis plus suara plus logo kayak aslinya dah guys ya. Oke, cukup sekian tutorial memasang script. Langsung saja kita di in-game Mobile Legends ya guys. Kali ini saya sudah di Mobile Legends-nya. Coba kita langsung apakah bisa script cowok saya worth atau tidak guys. Oke, sebelum pasang script cowoknya kalian padamkan dulu itu yang warna merah ya guys. Oke, langsung kita login ke Mobile Legends. Kita lihat cow, langsung skin KOF bro, suaranya full suara, gila nggak tuh bro. Oke, langsung saja kita ke in game nya ya guys. Kita di sini main apa ya, main custom aja lah komputer ya. Kalau main klasik juga sini juga skin KOF guys. Shao Dragonborn is here. Kita lihat di in game nya guys, apakah berserta suara atau tidak ya guys. Kita lihat masih loading. Lihat guys, logonya sama kayak skin KOF cow ya guys. Kita kalian dengerin suara cowoknya, dengerin guys. Sama kayak skin cowok asli guys, sama kayak skin cowok asli guys. Gila enggak tuh guys, lihat efeknya full efek guys. Bukan main guys, crap guys. Oke guys, ini scriptnya seperti asli guys. Silakan kalian download di deskripsi. Kalau 100 orang pertama itu dapat password. Kalau yang sudah auto pro guys, pakai cowok ini.
sudah terbukti ya. Baik-baik suaranya guys. Yakin guys ini suaranya skin jauh banget. Lihat guys efeknya. Wih kayak asli banget guys, gila. Oke guys, mungkin cukup sekian ya dari video saya. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe. Kalian lihat sendiri aja nih guys, kalian coba sendiri aja, ini bener-bener sama pokoknya kayak saya guys. Oke, komen, subscribe,
with